«Koridorı vlasti» programası efirdä. Saygılı seyircilär, büün selämneerim sizi bän, Alöna Terzi, hem aklınıza getirerim, ani bu programanın süresindä biz açıklêêrız o problemaları hem o soruşları, angıları dalgalandırêrlar Gagauziyanın, bütün regionun hem Moldova devletinin yaşayannarını. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim-aaraştırma merkezinin öndercisi İrina Konstantinova. Zaman hayır olsun, İrina Anatoliyevna. Hoş geldiniz studiyamıza. Şükrederim, ani teklif ettiniz. Büün düşünerim, ani dolu-dolu geçecek bizim programamız da olacek bir fırsatım annatmaa bizim halkımıza, ne soy işlär yaptı bilim merkezi son 5 yılın içindä. İrina Anatoliyevna, hazırlanarkan programaya, elbetki, biz yapêrız analiz, ne kadar vakıdın süresindä musaafirlär gelmeerlär ya da gelerlär, ne kadar sık gelerlär bizim programamıza. Siz 3 ay geeri bitkincilää geldiniz «Koridorı vlasti» programasına, başka programalara vardır geldiiniz, ama bu programanın süresindä biz taa derindän, taa doludan sizin işinizi açıklêêrız hem göstereriz yaşayannara o işleri, angıları gerçeklendilär. Hepsimiz biz bileriz, ani şindiki işleyän başkanın mandatı şansora yaklaştı kendi sonuna. Pek kısa bir zaman, bir afta kalêr. Eni seçilmiş başkan emin verecek Halk Topluşunun önündä hem Gagauziyanın yaşayannarının önündä dä kendi işini başlayacek. Bununnan baalı, elbetki, biz savaşêrız teklif etmää studiyalarımıza Bakannık komitetin azalarını, ani bir kısarak, bekim, iş raporu temsil etsinnär bizim yaşayannara, ki yaşayannar görsünnär, neylän bakannıklar zanaatlandılar hem, elbetki, ne çıkışlarlan bu 4 yıl başarılêr. Bilim-aaraştırma merkezi dä bulunêr bu bakannıkların arasında, çünkü isteerim nışannamaa, ani 2015-inci yıldan beeri Bakannık komitetin teklifinä görä bilim-aaraştırma merkezi girdi Bakannık komitetin strukturasına da bir payı sayılêr. Onuştan büün sanêrım, ani biz bu çıkışları sizinnän yapacez. Nedän başladı 4 yıl? Hem, saygılı seyircilär, isteerim hepsiniz esap alasınız, ani İrina Anatoliyevna her zamankısı gibi gelmedi büün boş ellän. Masamız dolu kiyatlan. Büün annadacez, savaşacez annatmaa, beki dä kısarak, ama hepsi bu işlär için, angıları yapıldılar. Şükrederim, ani teklif ettiniz. Gerçektän ölä sölemää isteerim, ani bilim merkezinin açılışından bu yana 11 yıl geçti. Bu statusta, angısında çalışêrız biz, hem dä bizim hepsi komandamız, kim benimnän bilä işleerlär. 22 kişi çalışêr bilim merkezindä. Bilersiniz, ani onun da çok gözäl bir adı Mariya Maruneviç adına. Onuştan bu gözäl bir insanın, bilim insanın, angısı büük bukvalan yazılêr onun adı bizim istoriyamızda, biz yok nicä düşürelim onu erä. Onuştan tam tersinä biz lääzım yapalım o işleri, angılarını başlamıştı Mariya Vasilevna Maruneviç. Hem dä biz onun üürencileri olarak lääzım ilerledelim o işi, angıları o koydu temelindä. Bän isteerim sölemää, ani her zaman en önemli işlerimiz bizim ana statusumuzda belli oldu. Bu bizim gagauz dilimiz, bizim istoriyamız, bizim etnografiya, kulturamız. O temel işleri, angıları bilim merkezi lääzım yapsın, diil sadecä bilim uurunda, ama üüretim, kultura hem dä başka sferalar için. Ki onnar dooru şekildä ilerlesinnär, dooru kullansınnar gagauz dilini, hem dä bizim işimiz olsun onnara faydalı kendi işinä. Dooru sölemää isteerim, ani çok problemalar da var bu konuda. Elbetki, çok az insan doktorasını bitirmiş, ki bu konuda ölä bir status olmuş, ki onnar var nicä işlesinnär, dolu-doluya kendi işlerini yapsınnar, nasıl lääzım bilim uurunda. Ama ölä sölemää isteerim, ani hepsi, kimin var doktora unvanı, kimin dä master unvanı gagauz dilindä hem istoriya uurunda, onnar bizdä işleerlär. Biz çalışêrız toplamaa hepsi insannarı bizim etrafımızda, ki bizdä dost da, bizä karşı da olan insan, onnar da bilim uurunda var nicä yapsınnar proekti, angıları faydalı olacek Gagauziyamız için. Hem dä sölemää isteerim, ani 2018 yılından bu yana, ne kadar bän öndercisi işleerim olarak bilim merkezin başında, çalıştım toplamaa hepsi insannarı, kim var nicä getirsin fayda, kim var nicä yapsın gözäl bir proekt herbir uurda, hem bu proektlär olsun faydalı. Elbet, çok taa gözäl perspektivalarımız var. Elbet, bizim taa çok gözäl plannarımız var. Ama şindi isteerim tamamnamaa o işleri, angıları biz yaptık bu 5 yılın içindä. Elbet, bilersiniz, bir çok evä geldi rapor, angısını hazırladı Bakannık komiteti. Onun içindä dä var bilim-aaraştırma işi. Orada belli edildi dört-beş tanä çok önemli iş. Birincidän isteerim sölemää bu gagauz dili için. Elbet, biz başladık gagauz dilini sözlüklerdän. Ani bizim uşaklarımız uroklarını yaptıkları zaman sözlüklär eksikliği hissedildi. Başladık bir sözlük birinci, dördüncü klasa, sora beşinci, 12 klasa kadar. Onnar çok gözäl sözlüklär, iki tanä sözlük çıktı. Daadıldı bütün okullara. Sora, bilersiniz, ani 2018 yılından kabul edildi bir kanon gagauz dilini ilerletmäk sferasına deyni. O kanon çok büük bir yardım oldu bizä, bizim işimizdä. Biz daa çok proekt başarabildik. Daa çok insan var nicä dä kendimizä katalım ki onnar da bizimnän bilä yapsınnar gözäl proektleri. İsteerim göstermää bu dört sözlüü, angısını yaptık biz bu kanonunnan ilgili. Bu dört tanä disţiplina, angısı şindi okuyêr bizim uşaklarımız gagauz dilindä. Bunnar, bilersiniz, zaamet terbiye etmesi, fizika terbiye etmesi, muzıka terbiye etmesi hem dä resimcilik, incä zanaat terbiye etmesi. Bunnar çok gözäl dört sözlüü. Ayırıca biz, bilersiniz, ani tarım işlerlän uuraştığımız için bizä dä çok önemliydi toprak terminolojiya ilgili. Bizdä bölä bir küçük bir sözlük yapıldı. Onnar yardımcı olêr o insannara, kim topraklan işleer. Ayırıca sölemää isteerim, ani ekonomika hem dä yuridik terminneri sözlüü yapıldı. Onnar da bu yıl genä bu şekildä basıldı. Bakın, çok gözäl iki tanä sözlük. Bunnar hepsi bütün bibliotekalara verildi. Hem dä o insannara, kim onnarlan ilgilener. Yaptık çok gözäl konuşmacılık, nasıl biz deeriz, rusça, gagauzça hem almanca, ama bunnar da var nicä konuşsunnar sadecä rusça, gagauzça bilmeyennär için. Ayırıca isteerim sölemää, ani çok önemli bir iş başardık. Bilersiniz, ani bizim Gagauziyamızın kuruluşundan bu yana bir çok şindi genç olan, 40 yaşından geçmiş insannar, onnar birçoyu okullarda okumamışlar gagauz dilini. Bu problema yaşêêrlar hem dä isteer üürenmää gagauz dilini. Biz düşündük, nasıl bir iş lääzım yapalım, nesoy praktika lääzım alalım kendimizä temel olarak, ki olsun dooru bir iş. Birinciliklän biz dedik ki, ani lääzım üürenelim bir sistema. Angısı sistemaya görä biz başlayalım büükleri üüretmää gagauz dilini. Üürendik türk dilinin sistemasına görä, çünkü bizim gagauz dilimiz, bilersiniz, türk dillerin arasında yaşadıı için o sistema bizä uygun. Ayırıca da, bilersiniz, Garvard Universitesinin çok gözäl inglizcä sisteması var, angısı yayınnandı bütün dünneyä. Ne şekildä onnar işleerlär, nesoy işlär yapêrlar. Biz düşündük, onu da katalım bir yana da yapalım bu işi. Şindi isteerim göstermää, burada 12 tanä gözäl kiyadımız var. Görersiniz, bu Avropa standartlarına görä, uurlara görä. Bu sistema ilk sefer bizdä olêr. Bu A1, A2 uurlara görä dört kiyat. Burada B1, B2 genä dört kiyat, hem dä C1, C2 biz deeriz, dört kiyat. Şindi bu kiyatlar çok renkli, çok gözäl, çok da faydalı her uur için. İsteerim göstermää, ani burada bu kiyatlarda gramatika da var, hem dä tekstlär dä var, okumaklar var, incä, küçük-küçük bölä zaametlär var, angıları lääzım yapsınnar üürencilär. Bunnar hepsi yapılı gagauz dili için, ama bu etmeer. Ondan sora biz genä tekliflän çıktık bu fonda, angısı bizä yardımcı oldu, hem dä hazırladık gözäl bir platforma, angısında olacek önemli bir baza o insannar için, kim isteer onu üürensin. Bu platforma dil.md. Şindi bu platformaya hazır, hepsi bitmiş. Sadecä şindi üklener bütün o işlär, angıları yapıldı. Hem dä yarından itibaren hepsi, kim isteer o platformaya girmää, var nicä dil.md girsin da baksın. Çünkü bän büün programaya hazırlanarkan bän girämedim. Birkaç kerä denedim, girämedim. Programa çoktan hazır, ama bir soruş yaşandı. Lääzımdı, normal bir sayt yaptığın zaman, onnar çok kısa, küçük bir bilgiyä saip. Ama bu çok büük bir platforma. Hem dä bizim isteemiz ölä, ani bu platformayla çalışan hepsi, bütün dünnä içerisindä var nicä girsin da işlesin. Onun için bu zorlukları yaşadık, ama çok şükür onu da hallettik. Şindi yarından itibaren dil.md açık hepsinä, kim isteer girmää da bakmaa, nesoy işlär var. Bu 12 tanä kiyadı var. Hepsi uurlara görä. A1, A2, B1 hem B2-yä biz yaptık video urokları. Onnar video uroklar gagauz dilindä, ama subtitralar rus dilindä. Ayırıca bütün sözlüklär, bütün ne kadar gerekirsä materiallar hepsi orada. Ayırıca iki tanä test var. Kısa test var hem dä büük test var. Şindi kim isteer kendi uurunu belli etsin, var nicä girsin oraya sayta. O küçük testin içinä girsin, kendisini kontrol etsin, sora da ona kompyuter verecek bilgisini, nasıl o, angı uura ona yatkın. Şindi biz bunnarı hepsini bir sistema olarak bu yıl bitireriz. Genä fondtan ayırıldı bir para, angısı verilecek bizim üüretmenlerimizä, angıları toplayacek grupaları. Bilersiniz, biz anons yaptık, bütün dünneyä açıldık ki bu yıl Bilim araştırma merkezi başlayacek kursları gagauz dilini A1, A2, B1 hem B2 uurlarına görä. Hepsi bizim üüretmenlerimiz hazır, zayavkalar hazır. Yarın biz 13.30-da toplêêrız bütün hepsini, kim teklif edildi oraya, kim zayavka koydu, kim isteer olsun sesleyici bu kurslara deyni. Biz belirleyecez onnarın uurlarını, bakacez, nesoy vakıtlar hem angı günneri onnara hepsinä uygun. Çünkü bizdä burada çok önemli üç tanä prinţip var. Bir, biz isteeriz açık olmaa o insannara, kim isteer üürensin gagauz dilini. İsteeriz onnara uygunnuk göstermää. Vakıt konusunda, zaman konusunda. Bu çok önemli bizim için. Çünkü biz gördük, ani teklif çok geler, insannar çok isteerlär, ama birçok insannar Gagauziya dışında yaşêêrlar. Deerlär, bizim vakıdımız uyacak mı, uymayacak mı? Onlayn kursları olduu için o bütün bu parametraları koparêr. Ani insannar hepsi aynı platformada olacaklar bilä, neredä yaşarsınnar, yaşasınnar. İkinci, bu çok önemli, biz çalıştık toplamaa o lektorları, angıları çok sever gagauz dilini, bu bir. Angıları biler gagauz dilini, o iki. Hem dä üçüncü, angıları çok ii bilerlär sistemayı. Bilerlär, nesoy saytlara girmää, nesoy o programayı kurmaa, nesoy var nicä eni inovaţiya metodları kullanmaa bu kurslara deyni. Çünkü görersiniz, dünnä çok ilerledi. İnsannar da çok farklı ileri giderlär. Biz dä isteeriz gagauz dilimiz dä dünneylä bilä ürüsün. Şindi düşünerim, ani yarınki toplantıdan sora, pazertesindän, biz başlayacez bu kursları. Hem dä isteerim seslenmää hepsi siiredicilerä, ani kim isteer daha geniştän kendi dilini ilerletsin deyni, onnar da var nicä katılsınnar bu kurslara. Çünkü B1 hem B2 uurlar o insannar için, kim lafeder, ama daha bölä kendini biraz daha açmak isteer, hem daha raat konuşmak istedikleri için onnar var nicä bu kurslara katılsın, onnar orada yapaceklar büük bir grupa. O grupanın içindä lafedeceklär, dialog kuraceklar. Hem dä olacek gözäl bir komunikaţiya lafetmää deyni. Yaş sınırı var mı bu kursların? Biz yaş sınırı koymadık, ama biz ölä dedik, ani büüklär için. Büüklär için dediimiz zaman bu dokuzuncu klastan bu zamana kadar. Etişkin insannar için, kim biler lafetmää, kim biler işlemää kompyuterlän, kim var nicä katılsın bu grupaya hem aynı uurda işlesin. Bizim üüretmenlerimiz çalışacek onnarlan yan-yana olmaa, annêêrsınız. Burada yaş sınırı yok. Burada bilgiyä daa çok konulêr bir akţent. Bizim için çok önemli o insannar, kim bilmeerlär, dokuzuncu klastan olsun bilä, hem dä 50 yaşında da ya da 60 yaşında bilä olsa, onnar aynı erdä olması lääzım, aynı bilä beraber lääzım üürensinnär gagauz dilini. İrina Anatolyevna, sölediniz lafınızın çeketmesindä, ani bölä 40-tan yukarı yaşayannar gagauz dilini okullarda üürenmedikleri için onnar büün pek bilmeerlär gagauz dilini, gramatikasını. Ama bana meraklı, kaç kişi yazıldı bu kursalara, hem yaş, deyelim, grupalarını belli ettiniz mi şansora, angı yaşta insannar büün bilmeerlär gagauz dilini? Çünkü bän mutlaka bilerim, ani o insannar, angıları 60-tan yukarı, onnar hepsi bilerlär. Kasaba mı olsun, küü mü olsun, onnar hepsi bilerlär. Biz küülerdä, kasabalarda gezeriz, insannarlan lafederiz, bizdä problema onnarlan olmêêr. Taa gençlär, onnar bilmeerlär. Şindi ölä sölemää isteerim, ani bizä yazıldı 60 zeedän kişi bu kurslara. Bu insannarın içindä, ölä sölemää isteerim, dokuzuncu klastan hem dä 50 yaşından kadar, bunnar hepsi içindä. Taa büük insan yok orada. Ama bölä birär tanä, ikişär kişi var. Onnar da yazılêrlar, ama onnar taa çok gramatikayı bilmeerlär. Onnar taa çok okumak için isteerlär. Çünkü bilersiniz, ani biz kiril alfabesindä onnar o zamannar okuardılar. Şindi tabii biz geldik latin alfabesinä. Onun için onnar isteerlär kendini genişletmää. Şindi B1, B2 uurlar, onnar, dediim gibi, insannarın bilgilerini genişletmäk için kurulmuş. Sora açan profesional uurlarını geçtiktän sora C1, C2 biz artık öbür yılına başlayacez. Çünkü burada lääzım katılsın üüretmennär, burada lääzım katılsın o insannar, kim okuyêr masteratta, kim isteer taa farklı bilgileri bulmaa doktorlardan. Çünkü biz çalışacez bu C1 hem C2 uurlarını versinnär o insannar, angıları bilim uurunda gagauz diliylän uuraşêrlar. Angıları var nicä taa üüsek uurlarda, onnarla gözälcä dialog kursunnar, tartışsınnar, nasıl lääzım gagauz dilimizi ilerletmää, nesoy lääzım problemaları çözmää ki, onnar taa aşırılı, taa gözäl, taa farklı olsun. Ayırıca isteerim sölemää, ani bu zamanın içindä, bilersiniz, ani metodika uurunda da çok gözäl işlär yapıldı. Gagauz dilini üüretmää metodikası kiyadı çıktı. Ondan sora ilk başlankı klaslarda gagauz dilini üürenmäk metodikası kiyadı çıktı. Ondan sora gagauz dili hem literatura uroklarda yaratmalar nasıl yazılêr diye çıktı. Hem dä taa iki-üç tanä bölä gözäl metodika kiyatlarımız hazırlanêr. Düşünerim, ani onnar da en yakın zamanda çıkacek. Ayırıca sölemää isteerim, ani birçok taa farklı kiyatlar, angıları yapıldı bilim merkezindä, onnar literatura ilerlemesinä yapılı. Bölä bir örnek göstermää isteerim. Kurt-kuş dünnesi kiyadı. Bunu birçoyu bilerlär, ama biz taa hepsi bibliotekalara daatmadık. Bu çok gözäl, hem bizim kuş, hem dä kurt dünnesi için annatmalar. Çok gözäl resimnär yapıldı burada. Natalya Vornikova yaptı resimneri. Pötr Çebotar da seçti çok gözäl masalları. Bunnar bizim anaokullarımıza destek olêr, hem dä bizim ilkokullarımıza çok destek olêr. Çok gözäl bir iş başardık, bunu da göstermää isteerim. Bu da Çezara, bilersiniz, original novella, angısını yazmıştı Mihai Eminescu. Bunu çevirdi Todur Zanet bizim için. Bu da iki tanä gözäl bir taşır, Luçaforo hem dä Sabaa yıldızı biz deeriz, hem dä Çezara poeması bizim kiyadımızda var. Onnar da, tabii ki, çok gözäl dildä bu iki gözäl yaratmayı, angısını yazdı Mihai Eminescu, var nicä okumaa gagauz dilindä. Elbet, gagauz dili sadecä masallarlan, annatmalarlan, şiirlärlän olmêêr. Bunnarlan taa çok bizdä ilgilener kultura bakannıımız, ama biz kendimizä koyêrız taa çok, nasıl deeriz biz, bir plan, angısını lääzım temelletmää biografiya uurunda. Çok gözäl bir seriya çıkardık, nasıl biz deeriz, biografiya seriyası. Burada, elbet, hepsi kiyatlar yok. Birçoyu artık kalmadı bizdä, ama neredäysä dokuz tanä kiyat çıktı. Bunnar bizim çok önemli insannarımız: Stepan Koroglu, Baboglu, Nikolay Baboglu, hem dä Vasiliy Arabacı, Nikolay Arabacı, Lüdmila Pokrovskaya, hem dä başka insannarımızın, angıların çok önemli biografiyaları bilmää deyni. Bunu biz ilk başlamıştık 2018 yılından 2020 yılına kadar. Sora dedi ki, gagauz literaturamızı taa ilerletmää deyni nesoy işlär lääzım yapmaa. Yaptık gözäl bir seriya portretleri, ani portretlär komplekti, nasıl biz deeriz, göstermää isteerim bizim siiredicilerimizä. Bakınız, bu gözäl bizim anılmış gagauz zaametçilerimiz. Bän çok hodulum, ani burada yazıcılar, poetçiler, bilimcilär, incä zanaatlarlan ilgilenen insannar. Bunnar da hepsi okullarımıza, şkolalara daatıldı. Bir kısmı, bir kısmı daa daatılacek ki, bizim uşaklarımız o uruonda geldikleri zaman bu insannarı görsünnär, kim onnar, ki bir daaki sorulduğumuzda bu kim diye, onnar demesinnär, a, bilmeerim, görmedim. Bunu bittiktän sora bizim ölä bir kararımız oldu, ani lääzım yapmaa bir platforma, angısında hepsi dünnedä yaşayan insannar bizim literaturayı var nicä tanışsınnar deyni, hem dä bu biografiyaları, bu insannarı, hem dä hangi küüdän, hangi kasabadan çıktılar diye onnarı bilsinnär. Biz yaptık gözäl bir proekt, Gagauz literatura kartası. Bilersiniz, 3W, GLK hem dä MD. Çok gözäl bir platforma. Herzaman açık. Onu girdikleri zaman herşey görerlär. Hepsi insannarı, hem dä hepsi kasabaları, hepsi küüleri, onnarın kısadan yazılarını hem dä o insannarın yazdıklarını işleri. Bunnar çok gözäl bir temel olêr hepsi insannarımız için, ama özelliklä bizim uşaklarımız için, angıları üürenerlär okullarımızda. Bunnarı bitirdiktän sora başka daa bir... Keserim lafınızı. Bu literatura kartası saytında önemli urgulamaa, ani var onlayn kiyatlar da, onnarın PDFları hepsicii var. Meraklandı bu yazıcıların kiyatlarını var nicä girip PDFsını indirmää, bakmaa, üürenmää, okumaa şiir. Bu da çok önemli bir iş. Dooru. Şindi biz bizim Yazıcılar Birliiylän barabar gözäl bir bu saytın ilerlemesini yapmaa isteeriz. Şindi bir çok video hazırlandı. Poetlär hem yazıcılar kendileri yazêrlar videoları, bu şiirleri okuyêrlar kendi aazından. Hem dä masalları da kendi aazından okuyaceklar. Biz onnarı hepsini yazacez, gözälcä montaj yapacez. Hem dä koyacez genä bu sayta. Bu birinci. İkinci dä biz isteeriz yapmaa audio kiyat. Bu kiyatları, angıları var bu bizim saytımızda, biz isteeriz onnarı audio olarak yazmaa, hem dä bu faylı audio olarak koymaa ki, sonraki insannar çıkêrlar yürüyüşä, çıkêrlar gezmeyä, koydu nauşnikleri, koydu o kiyadı, okuyêr. Nesoy annadêr gözäl dillän, gözäl bölä dikţiyaylan bir insan bu kiyadı nicä lääzım onu algılasın insannar da çok gözäl onun faydasını görsünnär. Bu olacek bir fayda o insannara, kim vakıdı çok az, hem dä o insannara, kim gerçektän isteer bu gözäl yazılan kiyatlarla bilgisini saip olsun. Çok önemli bir iş başardık gagauz diliylä ilgili. Kuruldu, bilersiniz, 2020 yılında terminologiya bölümü. Zor bir işti, ama biz düşündük. Terminologiya bölümü. Dooru. Biz düşündük, ani bu iş gerçektän ilerlemesi için lääzım çok sözlüklär yapılsın. Özelliklä dä farklı sferalar için bu sözlüklär yapılsın. Bütün bizim bakannıklarımıza, bütün işleyän partnerimizä biz yazdık bir mektup da dedik ki, siz onu inceleyin, bakın, sizin sferalarınız için hangi sözlük lääzım, bizä teklif sunun. Biz dä ölä bir plan yapalım ki, bir sonraki 5 yılın içindä bu problemaları çözelim. Çok gözäl tekliflär geldi. Neredeysä 13 tanä sözlüktän zeedä istek geldi. Onun için bizim kolegalarımız bu yıl dört tanä sözlük hazırlêêrlar. İki tanä çıkacek, iki tanä daa öbür yılına basılacek. Hem dä her yılın biz dördär tanä bölä sözlük çıkaracez ki başka sferaların toplayalım deyni. Şindi bu yıl çok gözäl mediţina terminneri sözlüü çıkêr. O hazır. Bän şükretmää isteerim buradan bizim doktorumuza Güllü Karanfil, o üstlendi bu işi yapmaa. Elbetki, bu sfera onun için çok eni bir sfera, ama o geniştän girdi bu konuya da çalıştı bütün insannarı bu grupaya katmaa ki dooru gözäl bir sözlük çıksın. Viktor Kopuşçu redaktorluunu yaptı. Orada gözäl gerçektän bir grupa toplandı ki çok gözäl bir mediţina terminnerinä sözlük çıkacek. Başka bir tanä daa iş, bilersiniz, ani din uurunda bir sözlük çıkacek şindi. Onu da Vitaliy Boykov hem dä bizim, bilersiniz, Komrat blagoçiniyası ilä bilä yapêrız. Vitaliy Zelenskiy, Kapçaktan bizim popazımız, burada katıldı bu grupaya da gözäl bir sözlük çıktı. Petr Çebotar onun redaktorluunu yaptı. Şindi biz bekleeriz, ani kısa zamanda da onu baskıya çıkaracez. İki tanä dä çok taa gözäl bir sözlük hazırlanêr. Düşünerim, ani yılbaşına kadar başaracak bu iş. Bu birinci mass-media sözlüü. İstärdim sormaa soruşumu, mass-media bekleer sözlük, hem bu sözlük angı sferaları acaba alacek? Çünkü mass-media o religiya da, üüretim dä, ekonomika da, meditsina. Alêr. Çok gözäl bir sözlük, ama biz düşüneriz, şindi bizim kolegalarımız onu yapêrlar kendi başına, sora da katılacak daha başka jurnalistlär dä, bizim GRT-dan da başka da insannar katılacak ki o gözäl, bölä dolu-dolu bir iş olacak. Hem dä ikinci sözlük bu teatral terminneri için. Bän burada isteerim seslenmää hepsinä, kim katıldı. Biz teklif ettik Katerina Födorovna Jekovayı, biz teklif ettik Konstantinovı, bilersiniz, teatro öndericisini. Biz teklif ettik taa başka insannarı, kim rejissura koyêr, kim teatro oyuncusu, ki bizim işimiz olsun dooru olarak konulmuş, o terminnär girsin gerçektän, angıları lääzım onnarın işi için, çünkü onnar kullanaceklar bunu. Bu da kanuna görä yapılmış bir iş olacek. Hem dä, nasıl biz deeriz, alış-veriş terminneri. Bu işlär, angıları lääzım satıcılıkta. Kanuna görä dä belli edildi, ani hep satıcılar, kim işleerlär Gagauziyada, lääzım kendi malların üzerinä, kendi işlerin üzerinä yazsınnar adları gagauz dilindä. Onuştan biz bu sözlüü hazırlêêrız. Önümüzdeki yıl onu basacez ki isteeriz daatmaa hepsinä, kimä lääzım, hem dä elektronik formatında koymaa bizim saytımızda, ki insannar olsun kuvedi bunu yapmaa deyni. Birçok belki isteyi var, ama neredä bulaceklar bu termini, neredän basaceklar onu? Biz isteeriz bu konuda yardımcı olmaa hepsinä, ki bu iş olsun dooru, gözäl hem dä bilim merkezindän bir çıkışı çıksın. Elbet, biz birçok şey annattık, ama isteerim sölemää, ani bu 5 yılın içindä biz 15 bindän zeedä bastık sözlük. Yani toplam dediimiz zaman ne kadar sözlük çıktı? Altı-edi sözlüktän zeedä çıktı. Ama birisindän 300 tanä, birisindän 1000 tanä, birisindän 2000 tanä. Her sözlüktän farklı-farklı adetlär çıktı, ama toplam 15 bin tanä sözlük çıkardık. Ayırıca da 5000 tanä metodika uurunda biz iş çıkardık. Bunu diil sadecä okullarımıza deyni, ama üüretmennerimizä deyni, anaokullarımıza deyni, hem başka da işlerä, angıları gerçektän olacek gözäl bir fayda bizim üüretmennerimizä deyni. Bu dil için. Şindi ayırıca isteerim sölemää bu gözäl bir kolekţiya kiyadı için. Bän bunu başka şekildä demeerim. Bän onu çok severim. Bu benim için, nasıl deerlär, ürektän isteyimdi. Ani herzaman, ani biz gideriz başka devletlerdä dä bizä göstererlär, ani gözäl kiyatları var, gözäl baskıları var, gözäl insannarı var, inteligenţiya, angıları yazêrlar başka da sferaların için. Biz düşündük, ani bu çok önemli bir seriya lääzım olsun. Gagauzologiya 19-cu, 21 asirlerdä, biz onu ölä yazdık, ya da gagauzоведение 19-21 веков. Oraya girdi, şindi gördüünüz gibi, neredeysä dokuz tanä kiyat. Bu Maruneviç iki kiyadı, Gaydarjının iki kiyadı, Kuroglunun birinci kiyadı, Baboglu, Nikolay Baboglunun, Elena Kolţa, hem dä başka-başka bölä önemli insannarımızın, ki bizim gururumuz. Burada bu kiyatta önemli olan o monografiyalar, o işleri, angıları onu gösterer nicä bir bilim insanı, hem dä önderici kendi sferasında. Bu kiyadın daha bu yılına da onaylandı iki tanä kiyat. Birinci olacek Angeliyä dooru, hem dä birinci olacek Tukana. Onun için bu iki tanä daha kiyat buna ilavä olacek. Düşünerim, bu gözäl bir seriya. Önümüzdeki zamannarımız eer faydalı olursa Gagauziyamızda, biz daha eni proektlär bu uurda isteeriz ilerletmää deyni. Şindi istoriyamıza gelelim. Girärkän istoriyamıza, bän isteerim sölemää, ani çok iş yapıldı üürenmä kiyatların tiparlamasında da, çünkü taman önümdä bulunêrlar gagauz halkı istoriyası hem adetleri kiyatlarını, angıları yoktular Gagauziyanın şkolalarında, hem zorluk çekärdilär diil sade üüredicilär hem üürenicilär, ama ana-bobalar da, çünkü uşak geldiynän şkoladan evä, Deerdi anasına, bobasına: ya annat bana Kolada için, ya bul bana bir Kolada türküsünü ya da bir Hey-hey türküsünü. Onuştan bän bir ana olarak, angısının uşakları şkolaya giderlär, bundan bu problemayı gerçektän çok bildim, ama şükür Allaha, İsteerim bunu annatmaa, nasıl biz 2018 yılından düşündük, İrina Födorovna koydu bizä ölä bir dava, ani lääzım yazmaa gagauz istoriyasını. Elbet, bilersiniz, bu bir balada diil, bu bir peet da diil. Elbet, onnar da zor yazılır, ama gagauz istoriya, bu ölä incä bir iş, angısını yok nicä yazmaa kafasından görä insanın. Bütün bizim tarihçileri topladık, istoriya uurunun bilgilerindä çalışan insannarı topladık. Hepsinnän, bir çoyunnan konuştuk. Dedi ki, hadi sän yaz, hadi sän başla bizimnän bilä bu işi. Ama hepsi bölä birazcık kendini geriyä çektilär. Dedilär ki, ya biz bu işä girmeyelim, bu çok zor bir iş, onu zor yapmaa. Dedik ki, o zaman tamam, zor yapmaa. Nedän başlayalım? Dedilär ki, hadi biz taa derindän başlayalım arheologiya yapmaa. Biz bir üürenelim burayı, Bucaa. Burada ne iş var, nesoy insannar yaşadılar, angı zamanda yaşadılar. Onun için biz 2000, nasıl bän deerim, 19 yılından Bakannık komitetinä teklif sunduk. Ani biz isteeriz yapmaa arheologiya aaraştırmaları burada, Gagauziyamızda. Bizim bioarheologiya hem etnokultura aaraştırmaları institutuylan Moskvadan hem dä bizim buradan arheologiya, Naţional arheologiya agentliiylän bilä oturduk, yaptık bir annaşma. Dedik ki, hadi başlayalım bir işi. Düşündük, bir aaraştırdık kartalara görä, dedik ki, ilk baştan başlayalım Kazayak küüyündän. Kazayak küüyü, elbetki, toprakları çok zengin bu konuda. Onun için biz bakannıktan istedik para, bizä versinnär da biz bu işi başlayalım. O zaman 80 bin ley bizä ayırıldı. Biz yaptık iki tanä geniştän bir ekspediţiya. Burada isteerim göstermää bu kiyadı, bu raportu, angısı çıktı bizim bu iki ekspediţiyadan sonunda. Burada çok geniştän, çok profesional olarak yapıldı bir aaraştırma, angısında annatıldı, nesoy işlär yapıldı, hem dä illüstraţiyalar var, gördüünüz gibi. Evet, nesoy işlär bulundu, nesoy işlär vardı, hem dä nesoy aaraştırmalar oldu bizä, hem dä onnarın faydalarını, ayırıca da ekspertizaları. Bunu çok bölä, nasıl deerlär, derindän annatmak istämeerim, ama kim isteer bununnan taa derindän üürensin, var nicä bizim saytımıza girsin da onnarı okusun. Sonunda da biz dedik ki, bu çok gözäl bir iş, bunu devam etmää lääzım. Elbetki, pandemiya girdi araya, 2020 yılından biz bu yana kadar yapamadık, ama kısa-kısa genä dä bölä küçük-küçük proektlär yapêrız. Eer kısmet olursa, bir sonraki yıllarda da bilim merkezi bunu devam edecek. Sonradan dedik ki, bunu taa genişlettän arheologiya anıtları kiyadını çıkardık. Saa olsun, bän çok sevinerim, ani bizim kolegamız, angısı isteer bu institutta, Sergey Mihayloviç Agulnikov, onun önderliiylän bu iş başladı. Hem dä çok gözäl bir kiyat çıktı, angısında hepsi küülär, hem dä hepsi Gagauziyadaki kasabalarda nesoy işlär yapıldı, nesoy işlär var, hem kartalar, hem dä yazılar, hepsi burada bu kiyatta var. Biz buna görä dä kendimizi koyêrız bir ön, nasıl biz karta deeriz ki, nasıl, nesoy taa aaraştırma lääzım yapılsın, nesoy bölgelerä lääzım gitsin da aaraştırılsın ki, bu iş devam edilsin diye. Çünkü bu çok önemli bir iş bizim için. İrina Anatolyevna, ilerlederäk arheologiya hem istoriya temasını, bana meraklı bu proekt, angısı başlamıştı Komrat kasabasının mezarlıın taşlarını üürenmäklän, angı uurda bulunêr bu proekt? Sölemää isteerim, bu neredeysä orta uurunda. Biz evel düşündük, ani bir çok işi bizä yapacaklar bizim yardımcılarımız, angıları, bilersiniz, ilk baştan teklif ettilär yardım etmää. Sonradan ne oldu? Proekt başladıldı. 1,5 ay sürdülär, bizimnän bilä işledilär. Sora hepsi yok oldu. Genä kaldı hepsi bizä. Zor bir iş, elbet, çünkü onnar lääzım yapılsın dooru fiksaţiya hepsi anıtların. Onnarın yazıları, zayavkaları hepsi lääzım, anketleri dooru dolsun, dooru fotoğraf yapılsın, sora kartada lääzım dooru erlär belirlensin. Bu zor bir iş. Ama ölä sölemää isteerim, şindi bu biraz yaz sıcaa geçsin, biz genä devam edecez bunu. Düşünerim ki, bir sonraki yıla artık bu proekt tamamlanacek. Çünkü keşke yardım etselärdi bizä volontörlar, angıları o zamannar çok istedilär, ama olmadı. O zaman bu iş bir çok bitecekti. Bu bir proekt, angısı gerçektän bölä bendä bir çizik kaldı, angısını bän taa bitirämedim diye bän üzülerim, ama düşünerim, bir sonraki zamannarda ölä olacek bir fırsat. Bu arheologiya işimizi bitirdiktän sora birazcık oturup bütün tarihçilerlä, etnograflarla konuştuk, nasıl bir iş yapmaa lääzım, ne soy taa ilerletmää lääzım. Ondan sora da saa olsun Stepan Stepanoviç Bulgar, istoriya bilgilerdä doktor, bizim dä öndercimiz istoriya hem etnografiya bölümünün. Bän çok sevinerim. Stepan Stepanoviç dedi ki, o zaman, dedi, biz alalım kendimizä bir yük da başlayalım yazmaa bizim istoriyamızı. Elbet, çok konuşuldu, nasıl bir istoriya kiyaadı olması lääzım, ne soy işlär lääzım yapılsın. Sonradan ölä bir karar alındı, ani gagauzların istoriyası orta asirlerdän bu yana kadar yazılması lääzım. Bu kiyat, görersiniz, bölä bir kiyat. 1000 tanä basıldı bu sponsor parasıyla. Geçän yılda rus dilindä 5000 adet basıldı. Bizim okullarımıza da daatılacek hemen bu sentäbr ayında, ki bizim bütün hepsi okullarımızda üüretmenlerimiz dä, çocuklarımız da olsun faydası onu okumaa deyni. Bu kiyat bittiktän sora, bu kiyat basıldıktan sora aldık karar, ani 30 yıl neredäysä olacek gagauz avtonomiya kurulduundan bu yana. Ama bizim uşaklarımız kiyatları, istoriya, gagauz halkın istoriyası, kulturası hem adetleri yok. 2017 yılından hem 2016 yılından bizim kollegalarımız üçüncü hem dördüncü klasların kiyatlarını yaptı. Eveldän dä Stepan Stepanoviç Bulgar çalıştı kendi başına birinci klaslara yapmaa bu kiyadı, ama elbetki o bölä dolu-dolu kiyatlar diildi. Şindi lääzımdı bütün başka da uurlara yapmaa. Beşinci hem dokuzuncu klasa kadar, bilersiniz, bizim uşaklarımız üürenerlär bu predmeti. Onun için üüretmenlerimiz çok zorluk çektilär. Neredän informaţiya alaceklar, nesoy informaţiya lääzım vermää, hem dä uşaklara bu cuvapları vermää lääzım. Kimdi gagauzlar, nasıl geldilär buraya, nasıl hristiannıı kabul ettilär. Hem dä bu incä-incä işleri bizim kollegalarımız yaptılar. Büün dä isteerim göstermää bizim siiredicilerimizä bu gözäl beş tanä kiyadımız. Bir-birindän taa gözäl kiyatlarımız. Bän çok sevinerim. Onun obložkalarında da görersiniz. Hepsi kultura, adetlerimiz, istoriya uurunda bilgileri, hepsi kartalar, bölä gözäl-gözäl, hepsi alıcı gözüylä varınca görmää dä istemää onu açıp okumaa, bakmaa. Birçounda görersiniz, ani gözäl bölä bilgilär dä var, statyalar da var, kartalar var, dokumentlär var. Şindi biz deeriz ki, bu kiyatlar, angıları basıldı, daatıldı, 1700 tanä daatıldı. Bizim Üüretim bakannıımız tekliflä çıktı, taa 500 tanä basmaa lääzım. Biz bu yıl bunu başarêrız, 500 tanä taa basacez, sentäbrda daatılacek ki, bütün uşaklarımızda olsun o kiyatlar, onnar okusunnar. Bu kiyatlar en az 3 ya da 5 yılın içindä lääzım geçsin aprobaţiyasını. Bundan sora, tabii ki, bizim öndercilerimiz ya da bizim insannarımız, kim istoriya uurunda işleerlär, lääzım hazırlasınnar ikinci kiyadı, ki biraz taa derindän, taa eveldän bir istoriyamızı katalım da görelim, nasıl taa ilerleder, hem dä biraz taa kultura uurunda taa geniş, önemli detayları lääzım yazalım ki, bu kiyatlara yapılacek ilavesi hem taa dolu-dolu materiallarımızı verelim uşaklarımıza deyni. Bu ölä kısadan, dediimiz gibi, bu istoriyada uurunda yapılan işlerimiz. Elbet, bir önemli bir işimiz, angısını biz deeriz Gagauziya Bilim Aaraştırma Merkezi için, bu Mihail Çakir. Elbet, bu insan, angısı diil sadecä bizim ruh adamımız, ama bütün moldovan halkları için, halk için dä ruh adamı. Onun için biz ona özäl bir er aldık kendi aaraştırmalarımızda. İsteerim sölemää, ani son, bilersiniz, ani biz çok gözäl 10-uncu ortodoks okumakları yaptık. Bu 10. ortodoks okumakların uuru o kadar çok yüksek erä geldi ki mitropolit, bilersiniz, başıydı. Açılışını o yaptı, başkanımız açılış yaptı. İlk günü biz toplandık Kişinevdä, mitropoliyada. Çok gözäl orada bir ilk gün konferenţiyası yapıldı. İkinci günü dä biz Valkaneşä gittik. Orada toplandı bütün insannarımız, üüretmennerimiz, kultura zaametçilerimiz, bilim adamnarımız, bizim uşaklarımız, hem dä bizim popazlarımız, angıları gerçektän gösterdilär o yüksek topluluumuzu, o gözäl arkadaşlıımızı, o yandaşlıımızı. Bu konferenţiyada çok gözäl açılışlar oldu. Hem dä en yakın zamanda onun da gözäl kiyadı çıkacek. Bu 160 yılın toplantısıydı, bilersiniz, çok gözäl genä yapıldı bir konferenţiya. Burada isteerim göstermää üç tanä kiyat. Bu Stepan Stepanoviç Bulgarın hazırladıı bu zamana kadar. Священник Михаил Чекир, секретарь Бессарабского губернского земского собрания, общественно-политический деятель. Burada gösterer Stepan Stepanoviç, nasıl Mihail Çekir diil sadecä bir popaz olarak ya da diil sadecä bir aaraştırıcı olarak, ama bir politikacı olarak hem dä insannara bu konuda yapılan destekleriylä ilgili. Burada da çok gözäl dokumentlär var, onnarın statyaları var. Bu kiyat «Священник Михаил Чекир», публикации автора и, значит, и материалы о нём в журнале «Кишинёвские епархиальные ведомости». Bunu biz bilä yaptık doktor habilitatlan, bilersiniz, İvan Duminikaylan. Bu da çok gözäl bir kiyat. Daatılacek bütün bizim bibliotekalarımıza. Burada çok geniştän genä yazılêr hepsi. Mihail Çekirin yazılarını. Burada çok gözäl statyalar var. Teklif ederim hepsini girsinnär bizim saytımıza da alsınnar okumaa. Bu da «Статьи истории и культуры гагаузов Бессарабии», genä в журнале «Viața Basarabiei». Bu da çok gözäl bir kiyat, angısı 19-uncu yılda çıktı. Hem dä biz herzaman, bilersiniz, ani naţional uuruna çıkêrız. Naţional uurunda ilk bizim çıkışımızdı. Mihail Çekirin vefat yılın biz yaptık gözäl bir konferenţiya genä bizim mitropoliyamızda. Bu da onun genä açılışı, çıkışları. Çok önemli bir iş yaptık bilä bizim popazlarımızla Komrat dolayın. Bu liturgiya Святителя Иоанна Златоуста, bilersiniz, ilk Ayos, o Ayan altın liturgiyasını çevirdi Mihail Çekir. Bizim popazlar birliimiz ölä bir tekliflän çıktı, ani lääzım bir eniliklär koymaa orayı, bir çok işlär, angıları vardı Çekirin zamanında, onnar diişildi. Onun için burada bu proektä çalıştılar bizim kolegalarımız İrina Rişelän, İvanna Bankova hem dä Pötr Çebotar, bilä bizim popazlarımızlan. Bu kiyat daatıldı bütün kiliselerä. Bizim popazlarımız bu kiyada görä okuyêrlar kendi duumalarını, yani duaları bu şeye, gagauz dilindä olarak. Bän çok sevinerim bu konuda. Şindi biraz isteerim sölemää, ani büük proektlärlä ilgili. Büük proekt bir tanä bu «Гагаузия православная». Bilersiniz, bu çok gözäl bir proekt. Vitaliy Boykov onun başıydı. Bu proekt annadêr bütün kliselerimiz için, nesoy var bizim Komratta, nesoy onnar kuruldu, hem dä kim o kliselerin başında durêr. Ayırıca bu Mariya Maruneviçin aaraştırmalarından bir tanesiydi bizim, nasıl biz deeriz, gagauz adetçä evin arhitekturası. Biz burada çok önemli gözäl işlär yapıldı ki bütün gözäl bizim pencerelerimiz, kapularımız, bakın, göstermää isteerim, evin terbietmeleri içini. Görersiniz, biz burada hepsini onu annatmaya çalıştık. Öncedän nasıl kurulêr ev, nasıl şey yapılêr. Ondan sora odalar nasıl düzüler, nasıl kerpiçlär yapılêr. Hem dä sonunda ölä gözäl bir ek yaptık. Görersiniz, nasıl pencerelerimiz, kapularımız. Bunnar bir çok şindi modern olêrlar. Plastik koyêrız, ama bunnar çok gözäl. Kimä dä göstereriz bu kiyadı, hepsi deerlär: "Aa, çok gözäl evleriniz varmış." Bunnarlan bilä bizim çok önemli bir işimiz, angısını biz koyduk kendimizä. Bilim merkezi çıkarmaa daa üüsek uura. Çıkarabildiniz mi? Ölä bir uura, angısı diil sade Gagauziyamızda, Moldova uurunda, hem dä başka da dünnä uurunda da bilim merkezi insannar bilsinnär, hem dä bilim merkeziylä istesinnär yapmaa gözäl proektleri bilim uurunda. Elbet, kolay olmadı. Bän şükrederim İrina Födorovnaya, ani 2015 yılında bizi koydu Bakannık komitetinä dä bilim merkezin statusu diişti. Çünkü aaraştırma merkezlär çok var dünnä içerisindä baktıın zaman. Onnar bir çok universitelerdä, kolleclerdä, başka bölä üüretmä erlerindä. Ama nasıl bir ministerlik olarak Gagauziyamızda olduu için, elbetki, bu bizim çok kapularımızı açtı. İlk proektimizi, angısını biz yapmıştık, bu Mihail Nikolaeviç Guboglu. Bilersiniz, Mihail Nikolaeviç Guboglu bizä çok önemli bir insan, angısı çok destek çıktı. Diil sade bilim merkezinä, ama bütün gagauz halkına. O Rusiyada çalıştı. Hem dä teklif etmişti çok gözäl bir seriya yapmaa. Elbetki, burada bir tanä taa kiyat eksik. Этничность, идентичность ve человечность. Bu üç tanä çok gözäl kiyat gagauzlarımız için yazıldı. Burada çok gözäl statyalar yapıldı. Hem dä isteerim sölemää, ani Институт этнологии и антропологии Российской академии наук o zaman çıktı bizä bir partner olarak, biz imzaladık onnarlan bir annaşma, hem bu proektleri yapmaa deyni. Gözäl bir proektti, bizim için eni bir proektti, zor bir proektti. Ama açtı bizä kapı ileretmää bu uurda kendi işimizi. Sora bir proekt taa oldu, çok gözäl bir proekt. Biz dedik ki, bir çok işlär bizdä eksik etnografiya konusunda. Bir çok işleri bulamêêrız. Biz neredä bulalım? Bizim kolegalarımız ekspediţiyaya gittilär Sankt-Peterburga. Orada da, bilersiniz, nasıl deeriz, Kunstkamera muzeysi var. Orada da bir kollekţiya vardı, angısını toplamıştı Valentin Aleksandroviç Moşkov. Bilersiniz, Valentin Aleksandroviç Moşkov, o ilk aaraştırıcı, rus general, angısı yazdı gagauzlar için. Onun için, elbet, Stepan Stepanoviç da gözäl bir kiyat çıkardı. По следам экспедиции Валентина Александровича Мошкова к гагаузам на Балканы в 903 году. Bu ekspediţiyaya görä, elbetki, başka da Moşkovun da kiyatları çıktı. Biz onnarı tek-tek inceledik. Dedik ki, o zaman biz mutlak lääzım gidelim Kunstkameraya da bakalım bu işleri, ne soy var orada. Sonuç çıktı bölä gözäl bir kiyat. Üç dildä. Rusça, gagauzça hem ingliz dilindä. Bunnar daatıldı bütün okullarımıza, bütün bibliotekalarımıza da var nicä görelim, nasıl eskidän yapıldı bizim fırınnarımız, nasıl eskidän, elbetki, bölä yapılardı iplär, nesoy dokumalar vardı bizdä, hem dä nesoy instrumentlär, şapkalar giinärdi bizim dedelerimiz, nesoy, görersiniz, basmalar vardı bizdä, görersiniz, bölä dokumalar, yolluklar, hem dä farklı-farklı bölä, meselä, görersiniz, din konusunda bizim kruçamız vardı. Ölä bir şeydän yapılmış bir kruça bulundu. Gözäl bir iş. Bunnar tradiţional buradaki giiyimnärlä ilgili. Biz bu kiyadı başardıktan sora taa ileriye gitmää çalıştık ki baktık, ya bu muzeylerdä, bu büük muzeylerdä, angi dünnä uurunda çok büük bu muzeylerdä varmış gagauz kollekţiyasını aaraştırdıktan sora baktık ki Mariya Vasilyevnanın da arhivindä yazılêr, ani o çok gözäl işlär götürmüş Rus etnografiya muzeyinä. Orada da bizim dostumuz, çok gözäl bir insanımız, Kalaşnikova deer, elbet, bizdä dä var çok gözäl işlerimiz var. Bunu isteerim göstermää. Bu ikinci kiyat, angısı çıktı bizim son proektimiz 2022-nci yılda. Basımdan aldık. Yani en yakın zamanda prezentaţiyasını yapacez. Bu da, dediimiz gibi, Rus etnografiya muzeyinin bir kiyadı çıktı. Burada annadılar, nesoy insannar bu kollekţiyaları getirdilär. Angı, bakın, Mariya Vasilyevna Maruneviç dä bunnarın içerisindä. O da çok gözäl eksponatları getirdi bu Rus etnografiya muzeyinä. Eksponatlar büündän-büün orada var. Elbet, çok gözäl. Bakın, görersiniz. Susaklar. Susaklarımız var Pötr Vlahın. Bakın, ne gözäl yımırtalar var, kruçalar var, amuletlär var. Görersiniz, ne gözäl giiyimnär var. Hem dä bakın, görersiniz, ne gözäl bizim boncuklarımız var. Bakın, ne gözäl sumkalar, halılar, başörtüleri, bir çok farklı şeylerimizi görersiniz şindi burada. Bu çok gözäl, çok şıralı bir katalog, angısı gerçektän genä bibliotekalara daadılacak da olacak bir fayda genä etnografiyayı genişletmää deyni. İrina Anatolyevna, bizim programamız yaklaşêr kendi sonuna, ama bän mutlaka isteerim sizä sormaa. Siz o kadar çok sıraladınız, hem bunnar diil taa hepsi, masanın öbür tarafı taa durêr yüklü kiyatlan, ama bana meraklı, 2015-inci yılda siz geldiniz bilim aaraştırma merkezinin önderciliinä. Sizä deyni bu proektlerin arasından en zor angısıydı acaba? Ölä sölemää isteerim. Bilersiniz, kolay olan gerçektän sonuç getirmeer. Hiçbir zaman bir kolay proekti yapmaa çalışmadık. Zoru başarmaa zor. Zorun da sonucu da tatlı. Onuştan ölä sölemää isteerim, ani 2018 yılından, önderciliim başladıı zaman, bu zamana kadar bu en gözäl zamanım. Nedän? Çünkü ölä bir fırsat verildi ki, kendi düşüncelerini, kendi bilgilerini, kendi potenţialini var nicäydi göstermää burada. Ama isteerim sölemää, ani bizim merkezimizdä işleer ölä talantlı insannar, hem dä diil sade merkezimizdä, ama hepsi insannar, kim bizimnän bilä bu proektleri başardılar. Bän ölä deerim, bu büük, gözäl bir takının tek-tek boncukları. Ölä insannarı bulmaa zor, onnarı ikna etmää, bu işi yapmaa zor. Ama açan bu işlär çıkêrlar, ozaman, bilersiniz, sevinç gözyaşlarımız geler. Açan bizi arêêrlar insannar da şükrederlär, ani bu kiyatlar çıktı. Elbet, belki hepsi, nasıl biz deeriz, olmêêr, nasıl biz istedik. Belki bir-iki erlerdä çıkêr yannışlıklar. Bän hiçbir zaman korkmêêrım, açan birileri arêêr da deer: "Ya biz okuduk bu kiyadı, onu beenmedik, işte orada bölä-bölä işlär lääzımdı daa yazılsın. İşte orada bir-iki bukva yannış yapmışsınız." Bän buna hiçbir zaman küsmeerim. Yapmêêr yannışlık o, kim hiçbir şey yapmêêr. Elbetki. Onuştan bän herzaman deerim, bilim merkezi açık. Bilim merkezi bölä küçük bir dünnä, angısı isteer toplasın o insannarı, kim becerer işlemää bilim uurunda. Bän herzaman teklif ederim hepsinä, gelsinnär, çalışsınnar. Şindi, elbet, kolay bir dönem diil, bitireriz işimizi. Bitireriz işimizi dä, ama ölä gözäl bir üreemiz, ölä bir açık üreemiz var ki, biz düşüneriz ki, ölä bir temp aldı bilim merkezi, bir sora kim gelsin bilä başına, yok nicä tempoyu biraz düşürsün. İrina. Yani ölä gözäl proektlerimizi koyduk yola. Şindi sölemää isteerim, ani bu yıl dört tanä büük proekt başardık. Şindi onnar basılması lääzım. Bizim kolegalar tender başlatacaklar. Arheologiya uurunda aaraştırmalar katalogı. Ondan sora halı üzerinä katalog. Ondan sora tradiţional emeklerin katalogu çıkêr. Ondan sora çıkêr Stepan Topal'la ilgili, bilersiniz, bu yıl çok önemli bir yıl. 85 yıl nasıl doodu Stepan Mihayloviç Topal. Onun adına çok gözäl bir kiyat yazdık. Stepan Mihayloviç çok bölä utangaç bir insandı. Hiçbir zaman kendisi için annatmayan bir insandı. Biz baktık, ani onunla ilgili gerçektän dooru, gözäl bir kitap yok. Biz onu da başardık, onu da yaptık. Bu dört proekt çok önemli. Ayırıca uşaklarımıza sözlüklär, bilersiniz, önemli kiyatlarımız. Gözäl işlär, angıları gerçektän bilim merkezi çok ileri dooru götüreceklär. İrina Anatolyevna, bän isteerim burada bizim siircilerä sölemää, ani ondan kaarä, ani İrina Anatolyevna büün temsil etti bu kadar çok kiyat, angıların sayısı 15 bindän zeedä. Yok. O 120 tanä kiyat. Yok, yok, hepsicii bütünnä. 120 kiyat, ama toplam olarak. Kiyat. Toplam olarak. Yani toplam olarak 80 bini geçer. 80 bindän zeedä. Bundan yani toplam kiyatların 80 bini geçer. Ani Bilim aaraştırma merkezi bunnarlan zanaatlanêr. Bu yılların süresindä yapıldı 70-tän zeedä bilim konferenţiya, angısına teklif edildilär 500-dän zeedä bilim adamı, diil sade Moldova devletindän, ama başka aşırı devletlerdän dä. İrina Anatoliyevna, başararak programamızı, bän programanın süresindä yazdım birkaç kelimä, angısını isteerim şindi seslendireyim bizim siircilerä dä. İsteeriz yapmaa, plannêêrız, her yılın çıkacek, ondan sora iki tanä taa olacek. Sorakı yıllarda devam edecez, praktik tamannanacek, basılması lääzım gerçeklensin dört proekt. Dooru. Neçin mutlaka bän yazdım bu lafları? Çünkü geldim hep ona, nedän başladım büünkü programamızı. Bilersin, bir-iki gündän sora eni bakannık komiteti, eni başkanımız emin getirecek. Sora kanona görä 45 günün süresindä eni seçilmiş başkan lääzım bakannık komitetini, eni bakannık komitetini temsil etsin. Hem bu, bilmeerim, bän cuvap için sizdän istämeerim, ama sizin bakışınıza görä, nesoy siz görersiniz ileri dooru da bilim aaraştırma merkezin işini, hem neleri bekleersiniz eni komandadan? Ölä sölemää isteerim, ani herzaman önemli olan bir tek iş, bir tek kanon. Gelän bir sonraki ekip, kim gelirsä gelsin, hiç önemli diil. Önemli olan ileri götürsün işi. Yıkmasın bir şeylär. Çünkü bizdä ölä gözäl bir iş oldu bilim merkezimizdä. Ani ilk başından önderciydi, bilersiniz, Afanasiy Varban. Ondan sora Stepan Bulgar. Stepan Bulgardan sora Pötr Paşalı. Ondan sora Sofya Sulak, ondan sora bän. Yani bizim yaptığımız hepsi işlär devam edildi. Hiçbir şey kimsey kapatmadı. Kimsey demedi, bu geldi, yanlış yaptı, bän daa dooruyum. Bizdä, nasıl deerlär rusça, преемственность vardı. Bu çok önemli bir prinţip bilim merkezi için. Şindi siz dediniz, ani birçok işi bölä annattım. Elbetki ölä. Çünkü öndercisi, bilersiniz, diişebilir. Ama önemli olan oradaki ekip kalıcı olsun. Önemli o insannar, kim işleer orada 10 yıldan zeedä, o insannar devam etsin kendi işini dooru olarak. Önemli diil, kim başında duracak. Önemli olan ki başında olan olsun akıllı. Dinnesin insannarı. Çünkü toplamaa bilim insannarı bir erä çok zor. Dooru insannarı toplamaa bir gruppaya çok da zor. Ama en zor olan bu insannarı eldä tutmaa, bu insannarı annamaa, onnarı dinnemää, işitmää, hem dooru onnara motiv vermää. Onun için bän isteerim sadece sölemää gelecek komandaya hem gelecek başkanımıza. Onnar gözäl incelesinnär o işleri, angıları yaptı bu ispolkom, bu proektleri, angıları yaptı bu ispolkom. Elbetki, bän isteerim göstermää bu gözäl bir çıkışı. Görersiniz, bu çıkış birçok evä gidecek. Bu sonuç 2015-2023 yılında Bakannık komitetin sonucu. Başkanımız İrina Vlahın da önderciliinä yapılan bir iş. Orada birçok sferalarda belli edildi, nesoy işlär yapıldı. Gagauziyamız çok farklı bir erä geler. Elbetki, biz Şveyţariya olmadık, ama gözäl bir ülke içindä gözäl bir avtonomiya olmak için olduk bir örnek, gözäl bir işä çıktık. Şindi bunu ilerlettii zaman, yani bän kendi başıma deerim ki, Gagauziya 10 yıldan sora tanınmış bir Gagauziya olmayacek, bambaşka bir Gagauziya olacek. İnsannarımız da kendi başına da çok büüyerlär, çok farklı fikirlerä olêrlar. Ha, elbetki, kritika herzaman var. Kritika da olsun. Onsuz olmaz. Kritika olmazsa biz dooru iş yapmayacez. Saa olun, İrina Anatoliyevna. Saalık, önemli olan saalık, kuvet, dooru fikir, dooru insannar. Bän eminim ki, geleceklär çok gözäl bir komanda. Bän eminim, gelecek gözäl insannar, akıllı insannar. Angıları göreceklär, biz dä buradayız, bir erlerä gitmeeriz. Herzaman yardımcı olmaya hazırız. Düşünerim, ani dooru insannar hiçbir zaman kötü insannarı bir erlerä, yani dooru insannarı kovmayaceklar, dooru insannarı işsiz brakmayaceklar. Ha, elbet, biz isteeriz işlemää. Yani hepsi komandada isteer işlemää. Seçimlär, bilersiniz, herzaman önderciliin kalêr. Düşünerim, ani çok akıllı, gözäl insannar genä dä kalaceklar kendi işindä. Saa olun, Nerin Anatolina, ani kablettiniz teklifimizi dä geldiniz bizim programamıza. Hem bän isteerim burada ayırıcı sizä sölemää, bu iş birlii için hem iş baalantısı için GRT kompaniyasınnan da, çünkü bu yılların süresindä isteerim nışannamaa, ani benim bakışıma görä bir konstruktiv dialogumuz vardı. Herzaman gösterdik, açıkladık, annattık, verdik kolaylık sizä annatmaa hem göstermää yaşayannara. Onuştan, nesoy da olmasa, ileri dooru bizim kapularımız herzaman açık. Hem biz umutlanêrız, ani bu dialog ileri dooru da canabinizdän ilerleyecek. Çok saa olun. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün programamızda musaafir gibi bulundu Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim-aaraştırma merkezinin öndercisi İrina Konstantinova. «Коридоры власти» yaklaştı kendi sonuna. Bän hepsinizä deerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan.